Jirikinding rong yang pengotowar pialong, dolong kabe penajok rat keceleng kesung kecetong nang. Jirikinding rong yang pengotowar pialong, dolong kabe penajok rat keceleng kesung kecetong nang. Lason se aruni phaing koiraner kebarni nijangkar bianglong amreng consultancy ke parlo rongjang phongotor pialong dolong kabe penajok rat keceleng kesung kecetong nang. Lason si kiliga porhut lapen my meeting rarat hengnu kaning jepon non kacari bom BJP sorkar mate tim kar bianglong atum kar bianglong arlo atwa kanu alongke kacing thuramu li adlo pusi ning jepon. Sitame rongjang phongotor pialong adolong abangke non puta patang pipedat abangke mang humime to puta hadak ke doarat tumben cethan pon rinti atheke labang so atwar ke nahok le damji sita labang so atwar sika celeng nangji apotsi prabjin pen karbiang autonomous council keja atum CM Dr. Tuliram Ronghang lapen local MNC Rina Terang piatumaphan prabjin pen labang so atwar pialong kedo adolong nang patang piwek ha pusi hadak ke doarat tumpen tuning ripon pado. News Report Public TV Karbi Anglong.